Pero no era de corcho, era así de lata. Eso, de lata. El tren se movía mucho. De repente, una maleta se cayó. Así gritó. La maleta gritó. De repente, el conductor del tren hizo sonar el sonido del tren francés de vapor del siglo XVI. Ey, del siglo XVI. ¿Cómo sonaba un tren de vapor del siglo XVI? ¡No, Jesús! ¡Ibas tan bien! Mira, escucha cómo era el sonido. Ve. ¡Ay, Jesús! No lo hiciste bien, pero te llevas un aplauso del público. Gracias, muy amable, gracias. Gracias.